Molweni, before siqale sifuna uxwayisa okanye uwonisha ababukeli ubana le video ibandakanya umntana omncinci kakhulu and omnye umntu anganamasikizi izinto ezithethwa apha. So fune siqale siwonishe kuqala. Okwenzekileyo ke kukubana sekusweleke umntana omncinci onezinyangana nje ezincinci ngendlela engaqondakaliyo. Lo mntana ke usepiktshenini njengoba nanimbona nguNeo Bapela. Uzalwa ngumama wakhe obizwa nguPortia. So lo mntana ke into ithi ke umama lo wakhe nguye ophoste kuFacebook. Ephosta ke ngokungaqondakali kokusweleka kwalo mntana. Uyayibeka ke into ethi umntana wakhe esazalwa nje ebefana nabanye abantwana, emane ke egula ngelo hlobo kodwa akho nto ekuthiwa ibiyohlukile kuye ngokwempilo yakhe. Mhlawumbi kuthiwe impilo yakhe ibingekho ntle nje esakhula, noba ngumntana nje oberayithi. Yonke into nje ihamba nje ngokwesiqhelo njengabanye abantwana. Kule game ke into eyenzekileyo ke kule mini ke njengesiqhelo umntana nasemini eberayithi, edlala, ehleka, enwabile, uthi wamtyisa wathini wamtshintsha. Leyithi ke ngoku nalapho ke uthi wamtyisa wamtshintsha walala umntana kwaleyithi walala, balala ke ngoku ebusuku. But uthi ke ngoku eyona nto ibingaqhelekanga kubo ebusuku yinto yobana udla kaloku lo mntana apha ebusuku udla ngomane ekhala. Mane mhlawumbi athi mhlawumbi avuswe nguye mhlawumbi elila okanye, but uthi kobu busuku uveske lo mntana walala nje cwaka. And uthi kuye loo nto ikhona into emenze akaphola kakuhle, but wanento ethi hayi no, mhlawumbi kuba inoba uyakhula so ngoku seyakwazi uba azilalele nje angasokolisi ebusuku. Uthi hayi ke walala ubusuku bonke. Ekuseni xa emvusa, hayi umntana akasanyakami. Xa esithi umntana akaphenduli akathini. Abe sekukhawuleza ke ngoku ebiza abantu bakokwabo abadala. Bafika abantu bakokwabo abadala. Xa befika bemvusa, umntana akaphenduli. Akaphenduli nje kwantlobo. Ekubeni uba ngezolo eberayithi engaguli, yonke into nje erayithi. So okay, kwafowunelwa iambulensi. Then iambulensi yafika. Xa ifika iambulensi ke ngoku ejongwa, umntana uswelekile. Bothuka ke ngoku abantu kuba umntana ebengumntana nje orayithi oziphilela kakuhle, ehleka, ebengaguli, ebengathini. And neento zakhe ikhadi lakhe lasekliniki lirayithi nje kakuhle. Akho nento ethi mhlawumbi ikliniki beke kwafunyaniswa into ethe kanje nakanje embi okanye. So ke ngoku waphosta le nto ke ngoku umamakhe esitsho uba le nto imphatha kakubi and umntana wakhe usweleke ngendlela engaqondakaliyo. Kuba nefemeli sothukile nabantu basothukile. So wena uthini ke ngoku ngale nto eyenzekileyo? Ubona njani wena? Ike yenzeka into yoba umntana athi mncinci aveske nje athi edlalela engaguli, athini avese nje asweleke nje esithubeni. Sifuna uvo lwakho, mhlawumbi noba naye lo mntu uphostileyo lingamnceda. Vele ubhale nje kwii-comments uba wena ucinga ntoni ngesi sehlo senzekileyo. Ungalibali ke usubscribe, ukhomente, ushere ukuze nabanye bayive le post. Plus xa ufuna upromowuthelwa into zakho, mhlawumbi ufuna sikuadvethayizele, kukho into ozithengisayo okanye ukho loo nto mhlawumbi ufuna unyusa ipeyiji yakho, zonke ezo zinto uthethe nathi kuWhatsApp ku-079 777 9589.